Ekdom lam kaningje ne narjudun o masi di. Ekdom alam thek ahwang se ma he. Oh. Neta lasi narjudun jati lo nang news pilo pote he. La APHLC nang kedam, keklem kedam pu thang nang ke. Totally than klok, than klok mati lam nang ke. Oh, nang la share ma bang aphan. Share pik ne supo he, mane ko bang na kangnek bang dopik lahai di, mane alamthe ahok pedang mati lahai he. Alamthe ahok lo. Mane hala, bilo pui latum ke non la thipai pajang. O lahai akam si klem rong, mane monit chojo, lahai si klem rong assistant mati di. Kalang. Masi ta munthi dun lo. Ke non nang kaningje pen. APHLC J I Kathar along dunji pulote he. Congress along direct dunji si melo. Oh, la direct dunji memu athe la pilo pui latum ke National Party penang ke la Congress nang ke he. Ke non ke latum si ko link thurong mati lam ke. APHLC ke haiji bang ke amang muni mana lo athe people pote non la party chiphri phun phun lo, ha ASDF tangklang ali lo, ke non sa hai la. Ke non nangtum top top leader ta non nangtum ta chiphri dun phun mati lam ke dun der mati. Inut bani jangling jai hun idai hai ke. Itum pula, Dima Hasao Umrangso nanglangdun o mati. La, non la, nang kaningje alam si chikok bom lo ko la ahok ta. La. Mane non nang kaning, Facebook page along nang en no. Oh, nang kaningje hedi. Memen arju pute ining na jangje me ako arju thu pame kate ahok angse alam he. Ahok lo tiko. Ahok angse the nang ke candidate tanglo mati di, nang ke chini pame kal ke jahai ja. Ako kali pulote he. Ne alam arju itu te pulote achonghong chot na. Chonghong lo ne kan som si pai ma. Apor me senson ni nangphan chetoi pia mane lahai alam di chingki chethan me kas nang pia ne mo. Oh, nang chetong o Diphu bang o. Diphu bang mane itum bang thom bang phli bang he. Mane nang ke, neta nang ke ningkan ko-an ningkan nang APHLC dun thelun de lam ke. Neta APHLC ke kari kan sum ke ring tung telo. Ring tung te. Eta kari ke ne ko condition ke hedi. Mo nang pachibur ke ake aphan si semai klem lo. Ason ahok la. Rat nang kuang toni aphan he. Ako isi la J I Kathar bang ta isi kechokche ke ani chepathe o la he. Nom ta ning dok de dam ke hedi. Registration kuri puson ke ne, kini pathedun hai. Oh, la nang kaningje thik lo ko la, la registration registration kuri de pulote he. Oh. So party ke mo along ve vip daji. La ho. Lake, kepavir daji aphansi registration kuri de lo kan. Registration kuri de party ke hedi. J I Kathar damji kita party ke dobompo. Dobompo. Jene banon ASDC atum le, rem de sita party dobom. Oh. CPML atum la vipin lo ta, amuni la vade ta. Inut bhai ta party ke dobom. Ahok, ahok lo ko nang ningje bang di. Sita registration kuri re pulote, pola, kole lak hui lo. Klem lo pulote chekak puno ta banner ta bela thang ta bela. Avelo atum ke. Non la ahok ta ko la rong sor aphan kachenek ason pedal mati la poisa kachohang ha meeting dun la poisa Ante. Nang lang mit ha. Karbi Anglong ke ha 1961 pen ha 1960 pen. Congress atum si kechari, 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 BJP ke non 12-13 bosor lang ko. Oh. Ante, laso Congress atum si Karbi Anglong ke homosta ke phaino dak lo kan. Oh, la la, ahok ta. Di, non BJP atum ke, dun ni, latum ke bang develop ke klem la. Non tovar ta mit Congress ke develop ta klemkle, Karbi Anglong development aphan ta panglim Congress ke do. Ha, ta klemkle atum ke. To Hemprek alam ke, BJP aphan vanverek pulo di. Ante nangtum Congress, J I Kathar along Congress si alliance mati di. Ala. Congress amonit lo lang ke, te Congress ke ningkan 70 an Congress si dolo. Ante la ningkan 70 ahut. Ipolo Congress atum ke ante Karbi Anglong development klemkledet. Lapen Karbi atum Hemprek nangji pu alam chinidet ma. Alam la. No, alangtum kepahai aphan Hemprek a-issue pheure. Chokche ko lake. Apa be nang kehaiji kate amang le mane lo. Ako isi alam, J I Kathar ke nang ke bang ahem chedamlo. Lalo ahok lo nang. Congress along chedamlo. Lalo. Ghurai pokai, ghurai pokai monit aphan kethan thap chot ene ke Congress B team ke lake. Lalo ahok lo. Lake nang seat sharing ko bang alo. Anke nang lang mo he seat sharing ko po. Seat sharing ko te party ta kepajut lo kente. Pajut lo. Regional te seat sharing ke endo pute party pe jutu ke ante. Party lo, ahok lo. Non nangthanpo dei. Bokajan seat sharing po. Seat sharing pulote nangchinilo ke seat sharing meaning ke. Chinilo. Seat sharing pulote Bokajan ke Congress si thurji pulote APHLC dodun klip po dak ke. Thurpo bo. Anke APHLC atum an ke Congress aphan si jokdun pet po. Chilo bo. Anke la Bokajan e lang thuke Congress aphan jokdun pet po APHLC anta anke pining kan ke he. APHLC pu dak chili dak vet. Ave lo. A candidate masi adet ko mati ko. Ave det po. Ave det po. Anke mo APHLC pu kachithur ahut kachihang thuke. Bang bang vet po ha Congress atum bang pasim lapo. Ave lo. Sap. Anke pajut kali lang mana? Achal chini thai lo. Lasi non itum thanbom ilu mani he. Ludun. Lasi than lo ke ante. Hilik lo pon pu lo ke ante. Alo hilik pon ateng. Pon-e lo non ta pon ateng lo ke. Non APHLC along inut i bani jangling la Angtong amahang alam jani jalo lam ke. La Angtong. Hilik lo ta kukang tum lo lang. Ave lo. Ko number one halaso monit kursing pute heno pil ta nangpu thek la cancer ve. Cancer monit lake, lake nahok dam, majok atum le dam, eta lake damde lake. Pajut dia dia phan ekdom. Oh. Party pajut left dam lake. Non le nang nun bomlo, nangtum dam thai ha. Pemene dam thai ta laso monit ke do thek pe lam ke. Athe lasi kopine ke dolo la he, ke bailok la he. Isi cancer ke solo la monit ke. So, lap le he. Alo, non nang kaningje alam netum ta chuthan bom le he. Amonit kaningje ke, memen ke, ingnek ta meme ta alam ke ahok angse ko la, pu netum than bom sa. Ahok lo tiko. Ahok lo. Athe lake, APHLC along ke election thura lake, batai thom philum mati ko nang di. Nang ke chini klok, detail chini klok nang lam ke. APHLC ave ko pensi neke kedo. Oh. APHLC pacheplang nang puta, J I Kathar aphanta, laso kachingvai ta, ne do. Itum ke 2011 pensi, itum ke J I Kathar pen chelang. 2011 ke Angtong ta re, Sarkir Rongphar ta re, jok ta re, so ke rai piso ta re. Itum si cheng aphrang lo. 2011 ke Sarkir Rongphar ta bang, kaprek kaprek osi do rak piti sum chelang. Non APHLC pu ahut si he. Angtong, Sarkir Rongphar, Bikram te nangkedun. Netum ke, lahai bang ke, non J I Kathar 2011 nangkesun ke lahai Sarkir amahang ta thekthe. Amat nangkesun cheng ahut ke he. Itum APHLC pangtang na, seat sharing, seat sharing lahai alam ke. Chelupik alam lo aphrang ke itum ke. Ining dok ke pini jam. Nalo, ahok lo. Ta pini seat sharing vang lo tangte Karbi Anglong along pho pen pho. Along ni APHLC su chapo along thom ke seat sharing pulote Congress pathur det. Pore along thom ke mardar lo kala. Lason chal penang la di. Along thom ke APHLC ke mardar det lo pute. Anke, kopilo dolang ke, di. To nang nephan physical si tong ne sabo kam do chana. Oh, ne to, mo chingki thu me kanang dei. Nang nephan Diphu dam nang tong. Oh, oh. Nang me nang tong. Tong po la, detail chingki me kanang la hai lam hai.